stress ti bagita. Iti panawen nga makarik na tayo iti bannog wenno stress ti bagitayo maysa awagas apa nakaikat na detoy ket iti panag pamasahe iti bagi. Intay amwen kadeti nga feature story no ana dagiti benefits wenno pagsayaatan iti panagmassage iti bagitayo. Saan laing a panag-relax ti masahe no diket maysa awagas tapno maikat iti sakit ken panagkapoy ti bagi. Segon kadagiti massage therapist, makatulong ti masahe amang pasayat iti panagdalyasat ti dara iti bagi. Mangpaikat iti stress, ken mangted iti nalagaan arik na kadagiti tao ang mabanbanog gapu iti trabaho wenno pisikal nga aktibidad. Makatulong net daytoy kadagiti tao ang nabayag nga nakatugaw, wenno ag trabaho iti nadagsen, tapno mapagtali na tinasayata kondisyon ti bagi. Para kadagiti massage therapist, saan laing a panagbiag daytoy at trabaho. No diket may sa serbisyo, ang makatulong kadagiti tao tapnon makariknada iti panakalagan iti bagi. Ti benefits ti massage me ti ma'am ket makarelax ken makaikat iti lamiis iti bagi. Ken recommend so na ka DJ agasawa tapno asang panakabanding na DJ. Pangtanggal ng stress, ma'am. Tsaka para magiginhawaan yung katawan. Iti laksid ti kinaadu ti pakabanbanugan iti inaldaw-aldaw, napateg alagipen tayo at aripatwen iti bukod tayo asalun at. Babaen iti simple awagas, kas iti masahe, mabalin ang makarik na tayo iti nalaganarik na, ken mapagtali na tinasaya at akondisyon ti bagi. Manipod dito'y Bakararoy para iti IFM News, Idol Gino V, Tatak, IFM.